Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ. Чӑваш Республикинче 45 ял тӑрӑхӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсене суйланӑ. 43-шӗнче «Единая Россия» парти хастарӗсем ҫӗнтернӗ. Ачасене юратман ҫыннӑн вӗрентекен пулмалла мар тет Раҫҫей Президенчӗн премине тивӗҫнӗ Наталья Симушина. Пресса спорчӗсен фестивалӗ чупӑва юратакансене пуҫтарчӗ. Эстафетӑра пирӗн телерадиокомпани те палӑрчӗ. Паян Владимир Путин хӑйӗн хушӑвӗпе Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрне ҫирӗплетнӗ. Унӑн тивӗҫӗсене малашне Волгоград облаҫӗн министрӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулнӑ Виктор Шмитков генерал-майор пурнӑҫлӗ. Чӑваш Енри 14 000 нумай ачаллӑ ҫемье тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ илме пултарать. 8 000 ытларахӑшне унпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Анчах та вӗсенчен 56-шӗ ҫеҫ кил-ҫурт ҫавӑрса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ. Мӗншӗн ҫемьесем патшалӑх тивӗҫтернӗ ҫӗрпе усӑ курма васкамаҫҫӗ? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе пирӗн республикӑра 2011-мӗш ҫултанпа тивӗҫтереҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьесен 60 проценчӗ ҫеҫ патшалӑх паракан ҫӗре илме кӑмӑл тунӑ. Пӗрисене вырӑнӗ килӗшмен, теприсен ҫурт ҫавӑрма укҫи ҫитмест. Виҫҫӗмӗшӗсем вара уйӑрса панӑ пурлӑха сутса тупӑш илме шутлаҫҫӗ. Ыйтусем чылай. Калӑпӑр, йышлӑ ҫемьесене уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче нумай хваттерлӗ ҫурт туса пӗр пайне нумай ачаллисене парсан теприсене сутма май килӗ. Апла е капла ыйтӑва вӑраха ямасӑр уҫӑмлатасси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ пухмалли чи яваплӑ тапхӑр вӗҫленсе пырать. Палӑртнӑ лаптӑксен 90 процентне пуҫтарса илме ӗлкӗрнӗ. Пахча ҫимӗҫ те, тыр-пул та тухӑҫӗпе савӑнтарать. Иртнӗ ҫулхинчен самай нумайрах тухать. Ларура ӗнер Раҫҫейре иртнӗ пӗрлехи сасӑлав кунне те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикинче хушма суйлавра Шупашкарти вокзал таврашӗнчи урамсенче пурӑнакансем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне суйларӗҫ. Саккун кӑларакан тытӑмра вӗсен шухӑшне Елена Васильева палӑртрӗ. Уншӑн халӑхӑн 47 проценчӗ сасӑланӑ. 45 ял тӑрӑхӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсене суйланӑ. 43-шӗнче «Единая Россия» партин хастарӗсем ҫӗнтернӗ. Етӗрнери тата Элӗкри пӗрер ял тӑрӑхӗнче «Справедливая Россия» парти тӑратнӑ кандидатсем ытларах сасӑ пухнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Борис Андреев. Саккунпа килӗшӳллӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан ҫӗр лаптӑкӗ пушӑ, ҫурт-йӗрсӗр тата усӑ курма юрӑхлӑ пулмалла. Етӗрне хула администрацийӗ ҫак йӗркесенчен пӑрӑннӑ, телее ҫак пулӑм ҫемьесемшӗн ӑнӑҫлӑ вӗҫленнӗ. Ку вырӑн никам пурӑнман, пӑрахӑҫа тухнӑ ҫӗр евӗр курӑнать. Тӗлӗнмелле. Анчах ҫак юрӑхсӑр ҫӳп-ҫаплӑ ҫӗр лаптӑкне хула администрацийӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса панӑ. Малтан кунта колхоз территорийӗ пулнӑ. Кунта пахча ҫимӗҫ упранӑ. Ҫак парнеллӗ лаптӑка тивӗҫекенсен шутӗнче Петровсен ҫемйи те пулнӑ. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пиллӗкӗн пурӑнакан кил-йыша ҫак ҫӗр, паллах, кӑмӑлсӑрлантарнӑ. Вӗсем, ытти ултӑ ҫемье пекех, ҫӗр лаптӑкне йышӑнма килӗшмен. Кӑткӑс ыйтӑва татса пама юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствисен ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫемьесене паракан лаптӑк ҫӗнӗ ҫурт-йӗр лартма юрӑхлӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та кунта халӗ ҫӳп-ҫап пуҫтараҫҫӗ, ҫул тума палӑртаҫҫӗ. Петровсене те, ытти ҫемьесене урӑх вырӑнта ҫӗнӗ ҫӗр вырӑнӗсем уйӑрса панӑ. Ҫӗрӗ пушӑ, унӑн лаптӑкӗ те 10 сотый таран. Петровсем ҫӗнӗ ҫурт лартса унта пурӑнма куҫассине чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак тӑрӑхри ытти нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗр лаптӑкӗпе усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Акӑ Иван Сергеев мӑнукӗсене юсав тума пулӑшать, пахчара вара ӳсен-тӑран ҫитӗнтерет. Тавралӑха тирпей-илем кӳнӗ хыҫҫӑн вырӑнӗ юрӑхлӑ те меллӗ пулнине пӗлтерет. Ҫак тӑрӑхри ҫӗре Лотовсен ҫемйи те тивӗҫнӗ. Нумай кӗтнӗ вӗсем. Хальлӗхе кунта коммуникаци пулманнипе ҫӗр лаптӑкне пахча ҫимӗҫ валли усӑ куратпӑр теҫҫӗ вӗсем. Ку участока эпир тӑватӑ ҫул кӗтрӗмӗр. Питӗ савӑнтӑмӑр халь ҫав участока илсен. Ҫӗрӗ питӗ лайӑх. Пирӗн ывӑл ҫитӗнет. Вот уна валли эпир ҫурт лартма шутлатпӑр. Кӑҫал Етӗрне тӑрӑхӗнче 80 ытла ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтернӗ. Тата 15-шӗ черетре тӑрать. Ҫак ӗҫ малашне мӗнлерех пынине юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева сӑнаса тӑма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Халӑх пуҫарулӑхӗн программипе ялсенче ҫеҫ мар, хулари ҫурт картишӗсене те хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Мӗн тӑвас кӑмӑллине ҫуртра пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ярмӑркка урамӗнчи 7-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫурт картишӗнче асфальт ванса пӗтнипе, курӑк ҫине ҫынсем кӗрсе кайнипе кӑмӑлсӑр пулнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтермелли мая вӗсем хӑйсемех шыраса тупнӑ. Ҫак ҫурт картишне илсе ярмӑрочный 7-мӗш пӗрремӗш корпус ҫуртӗнче питӗ. инициативный ҫынсем тупӑнчӗҫ. Председатель ТСЖ Дмитрий Иван Егорович унта хасар кӑлартнипе хӑйсен шучӗпех проектне туса экспертиза кӑларса 2019 ҫулта кӑҫал ҫак программӑна кӗме пултарчӗ. Асфальт сарнӑ, ҫурт таврашне карта тытнӑ, спорт лапамӗ тунӑ. Ҫак ӗҫсем 1 миллион та 445 пин тенке кайса ларнӑ. 15 процентне кунта пурӑнакансем тӳленӗ, ыттине бюджет шучӗпе. Подряд организацийӗ ӗҫсене 20 кунта вӗҫленӗ. Инициативный бюджетированиепе тата пирӗн виҫӗ проект хатӗрленӗ. Гагарина урамӗ 27-мӗш ҫурт, Шумилова урамӗ 23-мӗш ҫурт, трактор тӑвакансен проспекчӗ 56-мӗш пӗрремӗш корпус, иккӗмӗш корпус, виҫҫӗмӗш корпус, виҫӗ ҫурт пӗрле. Ку проектсем ҫитес ҫулхи программӑна кӗрессе шанаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак майпах хулари уйрӑм ҫынсен ҫурчӗсем ларакан урамсенче ҫутӑ кӗртеҫҫӗ, ҫул сараҫҫӗ. Етӗрнери тӗп больницӑра тӗплӗ юсав пырать. Кун пирки хамӑр кӑларӑмра эпир пӗлтернӗччӗ. Етӗрнере пулнӑ май пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сыватмӑша тепӗр хут кӗрсе тухрӗ. Юсав мӗнле шайра ҫитнине хак пачӗ. Сывлӑх учрежденине ҫӗнетме медицина пулӑшӑвне ҫӗнӗлле 70 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫурт стенисемпе урайӗсене сӑрланипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Коммуникаци тытӑмне улӑштараҫҫӗ, сантехника, электроника, вентиляци енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. 30 ҫул юсаман больницӑшӑн ку паллӑ пулӑм. Тул енчи ӗҫсене авӑн уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ пулсан йӗркерен кая юлса пыраҫҫӗ. Шал енчи ӗҫсем те хальлӗхе вӑхӑтра вӗҫленеймӗҫ. Паянхи куна илсессӗн вӗсем декабрь уйӑхӗн вӗҫӗнче сдавать тумалла полный капремонтне. Ҫыннисем ҫитменни ҫуккипе пока кая юлса пыраҫҫӗ. Ӗҫченсем те, чирлисем те юсав ӗҫӗсем вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Республикӑри тӑхӑр вӗрентекен Раҫҫей Президенчӗн премине тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкулта вӑй хуракан Наталья Симушина вӗсен йышӗнче. Ӑста вӗрентекен урокӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Наталья Симушина мӗн ачаранах вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Халӗ вӑл хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлать ҫеҫ мар, Раҫҫейри чи лайӑх учительсен шутӗнче те. Кӗҫӗн классемпе ӗҫленӗ май вӗрентӳ тӗллевне ҫеҫ мар, сапӑрлӑх енӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрма тӑрӑшать вӗрентекен. Ачасемпе ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗпе те пӗр чӗлхе тупса, пӗр тӗллевлӗ пулса ӗҫлеме тахҫанах хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Пурнӑҫ кашни кун улшӑннӑран вара уроксенче те ытларах йӑлана кӗмен мелсемпе усӑ курма тӑрӑшать вӑл. Класри кашни ачана эпӗ пӗр пек юрататӑп. Кашни ачана мӗншӗн юратмаллине тупатӑп, мӗншӗн тесен кашни ача хӑйне евӗр. Лайӑх вӗрентекен ята ачана юратакан вӗрентекен ҫеҫ тивӗҫме пултарать, тет хастар вӗрентекен. Ӗҫтешсем вара Наталья Георгиевнӑшӑн савӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, унран тӗслӗх илме те тӑрӑшаҫҫӗ. Наталья Георгиевнӑпа нумай ҫул пӗрле ӗҫлетпӗр. Унпа ӗҫлеме чӑн та питӗ хавас. Вӑл ҫав тери пултаруллӑ, ӗҫчен педагог тесе шутлатӑп. Вӑл президент грантне илме тивӗҫлӗ ҫын тесе шутлатӑп. Унпа ӗҫлеме питӗ аван тата унпа ӗҫлеме чӑн та пысӑк чыс тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл пире ҫул кӑтартса пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне Наталья Симушина пысӑк хавхаланупа пуҫлать. Преми парса савӑнтарнӑшӑн ҫеҫ мар, умра ҫӗнӗ тӗллевсем, интереслӗ уроксем, пултаруллӑ та хастар вӗренекенсем. Шӑпах ҫакӑн пек кӑмӑлпа вӗрентекен куллен ачасем патне утать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Чӑн-чӑн узбек пловне тутанса пӑхма та, ӑна пӗҫерме вӗренме те май килчӗ. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче узбексен культурин кунӗ иртрӗ. Чӑваш Ен лаптӑкӗпе пысӑках мар пулин те кунта нумай наци ҫынни пурӑнать. Вырӑссем, тутарсем, пушкӑртсем, грузинсем, ҫармӑссем, еврейсем, нимӗҫсем, таджиксем тата ытти те. Пирӗн республикӑра пӗтӗмпе 128 наци ҫынни сакӑр этнос ушкӑнӗ тӗпленнӗ. Вӗсен хушшинче тараватлӑхпа уйрӑлса тӑракан узбексем. 1500 узбек паян Чӑваш Енре тӗпленнӗ. Шупашкарти аслӑ шкулсенче 150 ҫамрӑк вӗренет. Туслӑх ҫуртӗнче вӗсем час-часах пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Узбек халӑхӗ питӗ туслӑ халӑх. Ҫавна кура пирӗн ҫак уяв Туслӑх ҫуртӗнче иккӗмӗш хут иртет. Вӑл яланах питӗ капӑр, чаплӑ пирӗн патӗнче иртет. Пысӑк ҫемьесенче пурӑнма хӑнӑхнӑ узбек халӑхӗ хӑнасене яланах хапӑл туса кӗтсе илет. Ҫавӑнпа кирек хӑҫан та вӗсен сӗтелӗсем ҫинче тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫсем. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ, плов наци ҫимӗҫӗ пурин валли те ҫитрӗ. Сӑмах май, ытларах чухне ӑна арҫынсем пӗҫереҫҫӗ. Ҫакна валли сахалтан та 6 сехет кирлӗ теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енпе Узбекистан Республикин тӗрлӗ тытӑмӗнче хутшӑнусене аталантарасси пирки вара правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Икӗ республика чылайранпа тачӑ ҫыхӑнура. 2018-мӗш ҫулта тавар ҫаврӑнӑшӗ 7 миллион долларпа танлашнӑ. Малалла хутшӑнусене тата та ҫывӑхлатма палӑртнӑ. Узбекистан аграри республики шутланать, ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх тытӑмӗнче усӑ куракан агрегатсем яланах кирлине палӑртрӗҫ. Пирӗн тӑрӑха вара пир-авӑр, атӑ-пушмак, пахча-ҫимӗҫ ӑсатма хатӗр вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Оперӑпа балет театрӗ черетлӗ сезон уҫма хатӗрленет. 60-мӗш сезон фестивальсемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе пуян пулӗ. Республика 100 ҫул тултарнӑ май районсене те тухса ҫӳреме пултараҫҫӗ артистсем. Кун пирки вӗсем пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Оперӑпа балет театрӗ куракансене авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнче кӗтет. Сезона вырӑс опери концерт уҫӗ. Вӑл чи лайӑх оперӑри арисемпе паллаштарӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ солистсен пултарулӑхне хак пама пулӗ. Пирӗн халь ҫӗнӗ солистсем килсе ҫитрӗҫ. Пирӗн оперӑпа балет театрне Алексей Петровпа Галина Петрова. Вӗсем Сыктывкартан килсе ҫитрӗҫ пирӗн пата. Алексей Петров пирки калас пулсан, вӑл Елчӗк районӗнчен 12 сентябрьте ӑна куратпӑр ҫак сцена ҫинче. Яланхиллех театрта фестивальсем те пулӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче опера фестивалӗ уҫӑлӗ. Вӑл «Патша хӗрӗ» премьерӑпа пуҫланӗ. Ҫак спектакль валли 300-е яхӑн костюм ҫӗлеме палӑртнӑ. Ҫак таранччен пире ҫак премьерӑсене хатӗрлеме, постановка тепӗрне ҫӗнӗ спектакльсем лартма 2 миллион та 800 пин таранччен панӑ пулсан кӑҫал «Царская невеста» лартма пире 7 миллион панӑ. Эпир ӑна ҫавӑн пек вӑйлӑ лартасшӑн. Урӑх регионсене ҫӳремелле пултӑр ҫак спектакльпе. Декорацисем, сцена оформленисене пӑхсан пирӗн вӑл питӗ пуян пулмалла. Унсӑр пуҫне балет фестивалӗ те пулӗ. Чӑваш музыкин уявӗ тӗлне вара юрӑллӑ-кӗвӗллӗ спектакль лартас шутлӑ. Пӗчӗк куракансем валли те парне хатӗрленӗ. Театр репертуарӗнчи чи лайӑх музыка спектаклӗсене пӗр фестивальте курма пулать. «Сире валли, ачасем» ятлӑскер авӑн уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Шупашкарти тӗп стадионта мухтавлӑ ентешӗмӗре Андриян Николаев летчик-космонавта халалланӑ черетлӗ эстафета иртрӗ. Ҫулсеренех «Советская Чувашия» хаҫат йӗркелекен ӑмӑрту кӑҫалхипе 81-мӗш пулчӗ. Яланхиллех маттур, хастар та сывӑ пурнӑҫа кӑмӑл тӑвакансене пуҫтарчӗ спорт уявӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче ӗҫлекенсем те палӑрчӗҫ унта. Пухӑннисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл пӗр тӗллевпе туслӑ пурӑнсан пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулнине палӑртрӗ. Кам спортпа туслӑ, вӗсем яланах пултаруллӑ, маттур, вӑйлӑ, сӑпайлӑ ҫынсем тесе каласшӑн. И ҫав ҫынсем яланах ырӑ ӗҫсем нумай тӑвасшӑн. Пирӗн ӗҫтешсем те пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пырсан ҫитӗнӳ тума та ҫӑмӑлрах пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Участники команды СМИ под номером 1 команда национального проекта. Телевидени ӗҫӗ те, эстафета та вӑл ушкӑнпа ӗҫлемелли япала. Енчен те пирӗн эфира пӗр-пӗр материал кӑларас пулсассӑн вӑл пӗр минутлӑ е ҫур сехетлӗ вӑл. Унта яланах сахалтан та тӑватӑ ҫын ӗҫлет. Вӑл редактор, оператор, режиссер тата сасӑ режиссерӗ. Кунта та эстафетӑра ҫавӑн пекех япала. Тӑватӑ ҫын чупать. Вӑл пӗччен тумалли ӗҫ мар. Но эпир паян виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Куншӑн эпир питӗ хаваслӑ. Наци телекуравӗпе радио ушкӑнӗсем ҫулсеренех малтисен йышӗнче. Кӑҫал та иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене тивӗҫрӗҫ вӗсем. Халь старта тӑратрӗҫ, чуптарчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ килӗшрӗ. Эпир хӑвӑрт чупрӑмӑр тесе шутлатӑп, ҫавах Ҫӗрпӳрен килнӗ ӗҫтешсем пире ҫӗнтерчӗҫ. Ну, мӗн тӑвас тен. Иккӗмӗш вырӑн та иккӗмӗш вырӑн лайӑх япала. Ӑмӑрту вара 10 ытла тапхӑрпа иртрӗ. Шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслӑ ҫулхи спортсменсем таранах тухрӗҫ старта. Вӗсем пурте пӗтӗм вӑй-хӑватне парса тупӑшрӗҫ. Команда выляса илчӗ, питӗ хавас, эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек тытасчӗ малашне. Саламлатпӑр пурне те. Ҫивӗч кӗрешӳ пулсан та кунта килнисемшӗн кӗрхи хӗвеллӗ уяв пулчӗ вӑл. Чӑнахах та спортпа туслӑ пулни сывлӑха та ҫирӗплетет, кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Кириллова, Ирина Волкова, Павел Ритков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.